reste concentré. Reste concentré sur toi, sur tes rêves, sur ton évolution et sur les gens qui comptent vraiment pour toi. Ne laisse personne se placer entre toi et toi-même, ou entre toi et ta paix. Le monde extérieur est très bruyant. Les gens auront toujours quelque chose à dire, surtout ceux qui ont abandonné. Donc laisse-les parler. Il y aura toujours des obstacles et des tentations pour t'écarter de ton chemin. Mais souviens-toi de ce qui compte vraiment. Rappelle-toi pourquoi tu fais ce que tu fais. Rappelle-toi pourquoi tu poursuis tes objectifs. Et surtout, rappelle-toi de qui tu es. C'est qu'une question de temps, et tu finiras par y arriver.